Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Yôhan pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Hră ơi Yôhan črăn 14, mơ̆ng glông 21 truh kơ glông 26. Hlơi hmâo hăng djă dum tơlơi Kâo pơtă, pô anŭn yơh khăp kơ Kâo. Hăng hlơi khăp kơ Kâo, Ama Kâo amra khăp kơ ñu mơ̆n. Hăng Kâo amra khăp kơ ñu, hăng Kâo amra pơrơđah Kâo pô kơ ñu. Yuđa ƀu djơ̆ Iskariôt ôh, laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, yua hơget jing tui anai? Ih pơrơđah Ih pô kơ ƀing gơmơi, hăng ƀu pơrơđah kơ lŏn tơnah ôh. Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ ñu: Hlơi khăp kơ Kâo, amra djă hiăp Kâo, hăng Ama Kâo amra khăp kơ ñu, hăng ƀing gơmơi amra nao pơ ñu, ngă anih dŏ hăng ñu. Hlơi ƀu khăp ôh kơ Kâo, ƀu djă hiăp Kâo ôh. Hăng hiăp gih hmư̆ anai ƀu djơ̆ mơ̆ng Kâo ôh, samơ̆ mơ̆ng Ama, Pô pơđar laih Kâo. Dum tơlơi anŭn Kâo laĭ laih kơ ƀing gih, kơplah Kâo ăt dŏ tŏng krah ƀing gih. Samơ̆ Pô pơgang Jua Adai, Ama amra pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo, Pô anŭn amra pơtô kơ gih djŏp mơta, hăng amra pơhơdơr glaĭ kơ gih djŏp tơlơi Kâo laĭ laih kơ gih. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hră ơi Yôhan čih ƀăng hrơi Khua tal rơma anai ƀing ta phrâo hmư̆ hiăp Khua Yang Yêsu pô ñu laĭ kơ ƀing ta, ñu laĭ hlơi hmâo hăng djă dum tơlơi ñu pơtă, pô anŭn yơh khăp kơ ñu. Hăng hlơi khăp kơ ñu, Ama ñu amra khăp mơ̆n kơ ta. Hăng ñu amra khăp kơ ñu mơ̆n. Anŭn tŏ ta anai abih bang ƀing amai adơi ta sĭt tơlơi hơdip ta ƀăng rĭm hrơi. Ta djă hiăp Khua Yang Yêsu ƀăng tơlơi hơdip ta hmâo tơlơi mơak, hăng tơlơi khăp, hăng pran rơngai. Ta ƀu djă hiăp ñu pơtă pơtăn ƀăng tơlơi hơdip ta, ƀăng pran jua ta hmâo tơlơi trŏ mrâo, hăng tơlơi bơngăt bơngañ, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh rơngai ƀăng tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Yua anŭn yơh tŏ ta anai bơni kơ Khua Yang Yêsu ñu hmâo laĭ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ƀing ta djă dum tơlơi ñu pơtă, dum bruă ñu pơtăn, anŭn kah hmâo pran khăp ñu hăng pran khăp Ama Adai dŏ ƀơi ƀing ta, hăng ta hmâo tơlơi hơdip mơak hăng rơnŭk rơnua. Yua anŭn dơ̆ng ƀăng glông gơyŭ anai Khua Yang Yêsu ñu hmâo laĭ tui anai: Samơ̆ Pô pơgang, Pô Jua Adai, Ama amra pơkiaŏ rai amăng anăn Kâo, Pô anŭn amra pơtô kơ gih djŏp mơta, hăng amra pơhơdơr glaĭ kơ gih djŏp tơlơi Kâo laĭ laih kơ gih. Sĭt amai adơi ah. Pô Jua Adai dŏ tơ ƀing ta ƀăng rĭm hrơi. Tơdah ƀu hmâo Jua Adai sĭt ta ƀu đaŏ gưt ôh kơ Khua Yang Adai. Ta ƀu thâo ƀuh ôh Yêsu Khua ƀô̆ mơta drơi jăn čơđeh asar tui ƀing ta anai. Hăng hiăp ñu pô, mơ̆ng ƀơbeh ñu pô ta ƀu thâo hmư̆ ôh, samơ̆ ta hmư̆ ƀăng hơdrôm hră hiăp Adai pioh lui ƀing ta, anŭn mơ̆ng Pô Jua ñu gum djru ƀing ta, anŭn ta gưt hăng ta đaŏ kơ Yêsu Khua. Tui hăng pơrintha ta đưm, pơrintha Việt Nam ta ƀăng dŭm rơbâo čô. Yua hơget ñu ư djai yua kơ tơlơi đaŏ? Yua hơget ñu khĭn djai yua kơ tơlơi đaŏ? Yua mơ̆ng Pô Jua pơrơđah brơi kơ ñu hmâo Ama Adai, hmâo Yêsu Khua, hmâo Pô Jua. Yua anŭn yơh ƀing ñu khĭn djai hăng ư djai yua kơ tơlơi đaŏ. Ƀing ta tŏ ta anai tui anŭn mơ̆n, tơdah ƀu hmâo Pô Jua Adai sĭt ta ƀu đaŏ ôh. Ƀăng rĭm hrơi ană čơreh bĕ ta mă bruă ƀăng jơ̆ng tơngan, hăng mă bruă mă arăng kiăng kơčem čơđeh asar mơ̆ng hrơi sa truh kơ hrơi tơjuh. Samơ̆ ƀing ta tŏ ta anai anŭn hmâo Jua Adai gum ƀing ta anŭn. Ta mơ̆ng hrơi sa truh hrơi năm, ta mă bruă ngă mă arăng kiăng kơ hmâo anŏ čem čơđeh asar ta rĭm hrơi. Samơ̆ ƀăng hrơi Khua anŭn, Ƀing ta pơdơi yơh, tơlơi mă bruă čem čơđeh asar ta hrơi. Hơduah bơni kơ Ama Adai yua hơget, yua mơ̆ng Jua Adai ñu gum djru ñu pơrơđah ƀing ta. Hmâo Khua Yang Adai biă, hmâo Yêsu Khua biă, hmâo Pô Jua biă, yua anŭn yơh ƀing ta tŭ ư tơlơi anŭn ta lui hĭ ƀăng sa hrơi Khua anŭn tơdah ta mă bruă anai ră ƀing anŏ thợ xây anŭn hrơi anŭn 400 ngàn. Lĕ ƀing anŏ tui ƀing ta anŭn mă bruă čik hăng bruă čoh anŭn hrơi anŭn 200, samơ̆ ăt lĕ ta lui mơ̆n ƀơi hrơi anŭn yua hơget. Yua kơ ta hmâo Jua Adai gum ƀing ta, pơrơđah brơi kơ ƀing ta, ta thâo ƀuh, ta thâo krăn tơlơi hiam kơ pơ anăp dih, kiăng kơ ƀing ta dưi dŏ hrăm hăng Khua Yang Yêsu ƀơi anih Ama Adai dih, yua tăm brơi Yêsu Khua ñu laĭ laih ñu nao pơ Ama hmâo yua kơ ƀing ta. Ñu nao prăp mĕt anih kơ ƀing ta ƀơi sang anŏ Ama lu anih, anŭn ñu amra rai dơ̆ng mơ̆n, ñu tŭ ƀing ta kiăng dŏ hrăm hăng ñu. Bơni.